Bonsoir les peluches, bienvenue dans cette nouvelle vidéo. Alors aujourd'hui je vais vous faire écouter un enregistrement que j'ai enregistré hier. Il était à peu près 2h40 et en fait j'étais tranquille en train de je sais pas de scroller YouTube. Et puis là, d'un coup, il y a quelque chose dans mon plafond qui s'est dit tiens, et si on réveillait un peu de gens là-dedans. Donc en fait, vraiment, c'est un son qui provenait de mon plafond. Parce qu'il faut savoir que en haut de ma chambre, il y a un grenier et on n'y a jamais mis les pieds. Genre, c'est vraiment le grenier. Oui, oui. C'est vraiment le grenier, on s'en fout royal de ce qu'il peut y avoir à l'intérieur. Enfin bref, je sais pas ce qu'il peut y avoir dans le grenier qui est en haut, parce que les greniers c'est pas en bas en général, on appelle ça des caves les enfants, oui je vous apprends des choses. Bon alors en bref, j'étais dans ma chambre, je regardais des vidéos et là d'un coup d'un seul j'ai entendu un bruit vers 2h40 du matin qui a commencé à faire du bruit. Un bruit qui a fait du bruit. Ça va? On est bon? Je peux vous faire écouter l'enregistrement?